Eeltaignat on isutaigna valmistamine. Tooraine kaalutakse. Nisu jahu ja kuivained valatakse segajasse. Presspärm pudistatakse jahu sisse nii, et see ei puutuks kokku ei soola ega suhkruga. Seejärel lisatakse taimeõli ja vesi. Algul segatakse aeglasemalt ja kui toorained on segunenud, siis kiiremalt. Taigen on valmis, kui kõik toorained on segunenud ja taigen lööb nõu servadest lahti. Nüüd pannakse taigen käärima. Kui taigna maht on suurenenud vähemalt 2 korda, lüüakse taigen alla. Seejärel lastakse taignal veel umbes 20 minutit käärida ning tükeldatakse vajaliku suurusega taignakuteks. Jaa, natuke.